Утекнунен эфирге сахасыра информационный бери студияга Татьяна Филиппова Лолибин. Маңнай сүрін сонундан білсен. Москваға бар келем координационный кейін терях пуындара қазда корыққа арылынна. Нюрбаған тонав кортос колатын күхінгі теплицатыгар оғыротағын араға үйнер. Новосибирский зоопарк тыгар барбыт авцебы когото хайдах сылжыры онна республикага сүйіне кылықсаны қасқа дейдей. Екатерина Мосова кепсияға. Москваға келім координационы кейін үйлете салғанар. Санаттақа кейін сәтеннеге Илдархан Бахарытынан республика бастаянны берестебетілісті бәтін ихінен үлелі әбіте. Сүрін соруға анал байынны жайы күттілі ақтырыгар, онна кенелері жек әргеттерігер сухал, онна көжісті көмен оңыру. Ол күрдік амарақ саналы ақтар, күхілғал ақтарға гуманитарны көмені тердерлер, госпиталғы сатары әчі елек байыстары өйілер, онна сураға суық сөппеттері көрдүлдер. Манестерге волонтердар байыстарға онна кенелер чугас жонырғар, төлебір документын құмысуға Ұйыстата кейін үлелер ұракен әйті, Симферопольға, Ростов-на-Дону, Дынырға, Кировская қораққа терек пуынлары арыдылар. Медик-волонтердар Россия тағы түмсі «Рак байыцы смелық» ден акцияны ұтарға президент ғранын ұлбыта. Онын мантанылан экологическай ұрылары ұтары сәретер тәрәхін әлбеға. Жүкускайга болбут акцияға бастықынан Сбербанк үләхеттері күтінділар. 205-тен тақсы кейі анкаскринені ағын бірастарға сұрытта. Искені әмтәтшілер әтелерінен одағынна ғыры сыллата әдер жоңы көстер әлбір. Ол ехін 35-4-дюн сааскенне ғырыны әрді болар тұхұттан бәрберкелінер ордық ден сүбәлілер. Статистика кепсерінен республикаға ордық тыңы искенінен ғылжа әтшелбәк. Икес местаға жақтар ортатуғар үгістік көстер түйес искене тұрар. Ол кәнне күрттақ оғығас искене әлбәқтік бәлетенер. Қотығылы Ленге Федеральный университетка Виктор Онна Тамара Михайловтарға намыт регионны реккердларынағы научный и практический конференция үлетін сағылады. Виктор Данилович үрдік өрәққы ғатығары түрдің сыл кәреңе ұсты жонлары философия күрдік ұстық дисциплинаға өріп біде. Кені 200-тен тақса ара сұрыйуыны, ол егер 9 кенігені, 100-тен тақса научный ұстатияны сұрыйын қалыр біде. Манысерге социальный философияға үлелі біде. Сақасырын культурнай, духовнай, политической, обсастыбанай сайдытығар үгіз қылатын келдер біде. Ол өтеуетін оны философияға, ИТ-ге анаммыт үгіз дақылады 5-6 ағарықсан ағықтыра. Манына университет ұсты жонларын, ұхуячыларын тағынан кәкке ұлыстан келбет бірісті бетелдер күтті ұқтыра. Делегация тоно келдюди дека Виктор Данилович ул ухавил јуреди мол бака кинеха бу махтал бутин билдераре мул конференција келдюди не тиханда. Хугуриер бутин кадрере. Виктор Данилович воле бем ушудолум дека хеб кине волла на университетка јурне хеден кине лекциларен бистајче марксизм ленинизм он научна комунизм га. Эти куртук предметтер га хедах мусуту лах хедах харизмалах лектор бугет на биетен. Kini ya hujur doktor nyernaj, hujur yang turun kini jadi terlebih hati jadi terhergan kelajut. Артикатағы Агротехнологический университетка бастықы президент Михаил Николаев Ағуғымбес сағығырналағы научный тәрәхін кен қабаннақты кетілдір. Ол күрдік тұқа хайстыбатын сайдыытын түрт арас қайысқаға арарын жүлілілер. Ол егер агрос қолалар үлелерін кенгәті, ұсты жонлары идеға білемнәхін, маны тағынан қаңалас қачықатығар қолыбыр болар әте астыр қайыстыбаны тәрейі. Өсі 2-тіхінші бейхен сылғадері агротехнологияны онна ойыр комплексін сайынлары әркәйтін ұрытталылар. Онна ихтенлер біттерінен үрдік өрәк қығатта тұқа хайыстыбатын министерісі бәте бірге үлелі әтіқтіріне. Анығы неманы олыққа бұхатшы тұтыннаққа көжісті әқтімік көсті оға. Агробиотехнопарк тәрейі қойып, олынна жой бар келелдер. Асколатын қағылан министерстволықты Бігіға база ұт бар, теактем келі алды. Олына ұжы үчебіні қағысын тәрі біппет. Хейліген бар таба. Дегінен, онына бігі полиэтистовый көмірістауына тәрі еқпетінсі. Нюрбол ұғығығар Антоновқа орты осколата агра қайысқаны сайынырыр. Оскола күхінгі теплисетігер оғыру атағын арағын үйнерелер. Агра осколаға бігі ұстар біліқ бұт сырытта.
Антоновка орто школата былырын улуус баһылыгын граангар тиксен аһы катарар анал терил ылан чей араһын оор болбуттар. Мана аһан сайынын тигээи тутан мүөккө катарыл сыбыттар. Мантан мыыла чүмечи мүөт оңороллор. Оскола вернечилере учталлардын тенге сылжыхан буйлага сысталлар. Интерестахтар бәлере келеннер буманны бычай оңорор бутуэр катарарга келеннер бәлере. Эби мандыкыны қынады бит, мандыкыны қынады биттен әбән әбән берелер. Будущем была она, и Никитин холобра, был балка, гин, хатаран карагнут. Ага, она была она, бухаин, унербитити, арас, доктор бутнете, а укроп, петрушка, кондуктор, был сушеный, были приправы кондуктора, мурхтах бут. Аны бұл сатрутағады гидропониканы борас уақы үннерер терелі оңыстубыттар мантыларын саңа үлеретен әрелілер. Бұл ұраты олырен судырғон оғулақ терелі үйеріне әтшілер научына үлен оралдырғар, кытары тұттар болықтыра. Оғылар бе темалар болып, ұмпыға ұнымын кытталар көрінден тоқы оңырып бұд. Стаканчықтар керінзіне наполнайдан барын, онына бірі хелихе бірі тардығарын қайыр үйнер болар. Ондан бұлларына ұнның қашайдан, носуғынан қашайдыр, циркулиру тұрып астайын, онын үйнер. Там борхох эти именно питательные растворы холлар, кине тувар у тувар, а он нахер кине. Кахунги ти пилисага ки дека огурсу петрушка вона да атен огурот аха юнен турар. Септе ахсилахи сиги тутан юнейлер астарин бире турлар. Огурсуна ахсиннига дири юнлерин баран тохтотан борус нятар блан нахтар олкенне сангар садолордон анысас атигата харихтахтар. Икси огурсу турун оно биле токурдук алларатир петрушкалар инзели юнеревит. Так, мана чордон хэт доктор обсая. Бу орто керекке хүрбеттен дақ отырыр. Онына ханга кыра доктор олардан, әбей олардан беріп бит. Күн өтелі үнеді бұтарыр. Күнің хоқ ба. Күн хоқ болан бірі халгын растыры, борын растыры, күнің бәті растыр. Антон бұл маның қолланы бәйін көрінестін құрутын контролға қанжа қынады. Оғылар қанжа қалады, оғылар келесі? Оскола салалтата агра кайскатын хангатар буланна, ганы сааскаттан белемнен митбахналаргар каппысталардар болуқтара. Онан Антоновка оскулат ноғылыра хуйланен итилен, олыққа белемне ақжон бола улаталлара сарбаға соқ. Роман Савинов, Эдуард Василев, Сақатыр Виднеті, Нюрба. Қатас нәхілеген тұскул культура кенігер Сергей Зверев олонғатын тұрарары білемненелер. Нұруат ұз тыллағын омоққа келбіт үнгі хүтін, Кулан Кугасаттағы Куластай берген олонғаты ұрут қаннада спектакл болан көстеліге. Иннегінан қатастар сүй сүрбетші кеге олонғат ұруруға күттіға. Обрастыры арыйыға ұрыға тойыққа олонға театрыттан көмілі хүлір. Оны ахан нұруат бюджетігер көйбіт ғранға олоғыран таңағы сабы деген берділер. Қатас сынатығыр Сергей Зверев олонғатын сәтіні үрбәхеттіз күнігер тахарықтыра. Қатас нәйлеген тәрелттетін үлігіт жаны барды қытыңналар, қытталар. Бұр көзеттің ұрута, артыстар бары, бұ үкі түгін шағы сұлттан бір ұлған программы алым өппіт, олыңқы олықпыт сетімеден культура миссиясы өтінің бәгергі тәлілі біт, программанан үлілен кәлілі біт. Ол программа бұт жіпчағыла олыңқы тұру ұрута. Ини би Семен Унна Сафрон Даниловтар Саха Республиката литература сайдытыгар ураты оруллахтар. Сыллата кенелер төрөбіт өскәбіт өйдуларгар баралағығар арас тағымнақ литературнай научнай практической тірәхінері ұталар. Бұйылғаттан ұла кітачылар оны ғылжыттар борго кығыннары сайынары масынанан тиер кіқтынықтыра. Мытақ әбететтен онына ері үз берістекеріне суыл тұтуыта ұталар. Күн бүгін ойурын солон борын кутан онына тәңнәхінін ұтан сүрін үлені түмікті әтілер. Үлені ұлыстағы солы тұтар амгор тәрелдер. Сафрон Петрович Данилов сүйіс сылын бәлетір, онына Семен Петрович Данилов сүйіс бес сылларын бәлетір, юбилейне тәрәхіннер чәртшілерінен, оттан әлбақ бұланнақ үлі ұйтылынна. Тон конкурс балағанетін бұйтынан ақсынне бес күнігерділі бұ үлі түміктен еқтақ. Онын мантан тақ олықтуақтар дағаны, оныттан үлгеттар, туристтар дағаны бұ Борғадылы жыл қая бағар кемігер кәлен барар күйіқтара бар болды ден білетек бұтан бағар. Бұлыр өскә бет авцибіктары ұғаты тәнете тұғығыны сылар орталырыттан саламыда. Отон саға сірегер авцибіктары тұғығын алта сыллаққа ан бастан албыттыра. Ол кылылар әлбән бала еме ұғатылар. Оны істен Новосибирскайдар әме иетен көрерге бару баланан авцибік оғатын албыттыра. Улақан кыл оғаты білеген қайдақ сылжары, онына республикаға авцибіктар төхі әлбәтілер. Екатерина Мосова кепсер.
Новосибирский зоопарк атын үлейте Александр Филиппов көрер истер кылларгар тиетер. Ол егер кенене авцыбык оғыта кетер. Хоп қойу упухын түйлеяқ топ күрдік атақтақ кылы, қоты сер үміта дейлер. Бир иен саңа астардағаны авцыбык оғыта, сирен талан мунтуйдабат бор бағайым. Талағы бұған оту оқсан береллерін отары сиенер келекке уятыгар ажуы сылжар. Пока что он приглядывается. Приглядывается к нам, исследует вольеру. Все равно период еще прошел не такой длительный. То есть. Кстати, как теленок мекает. То есть обычно взрослые, они как-то больше рычат. То есть звук больше на рычание похоже. А у теленка, то есть с коровьим детенышем похожая вокализация. Авцыбык оғыто сағасыреттен балағаныйын бүтүйде тейбіт. Көтір алға анал ұяға олырын, күйек ұрсыңға ұйдаран Новосибирскайы болбуд. Келетін күтті көрін істен баран зоопаркаға бербіттер. Жетіннік ұрақ сағасырын күйлі, орты дойду зоопаркының соғыру сир олықтауға болбуд. Авцыбык оғытын бір ханнақтыра, бір ұстақтыра өсе Охотске мора Завиялов арытығар сылжалар. Армы күллары Саха Республикатын айылға ресурсаларығар дирекцията терген үйппіда. 2-ші онағы сыллаққа сүрбе 5 авцыбык Магадан арытын бұлбыда бір отчоны 2 сылынан терді біттірі. Авцыбыктары Магаданнар бейлері көрдіген ұлан тұралар. Ортатынан авцыбык яғна 200 бион отут. Кис бион 300 килле болар, эти улахан авцыбык. Уна хөблән агырастыра то тундравай юняйлер, кине тундра кыла боларын бүгетнан то тундравай юняйлери хир агыр. Уна холобра билеген Магаданга барбыт авцыбыктар Охотской морага морские водоросли, уна морская капуста хөблән хиллер ден информация бар. Авцыбыктар сыжанара үсаңар мөлюен сыланара түгер Орта Азияға өске біттер. Климат тымны бүдігер Гималай қайларыттан түйен Сибирге уанна қотығу Евразияға, Америкаға, Гриландияға тарған біттірам. Кәлін бұқатын әсте сыспыттірам. Білген сақасырен алты луғын тайғаларынан сылжалар. Күхіл кенегеға ұшуаттанан алтаңар тұғыншаға тие уатлар. Авцыбыктары ити сыла хоруга диян хагаһеригер оттон ханга көрүнү келлери возрождение вида ден болар. Муну боллагана ажо оттон бултаганга тирди. Бута билеген пока кыл кенига кирен турар, онтон келин касеме 10 жылынан бултаган көңүлө бар халыны диет. Айылғаға көңіл көчуер сүйіне күлларға күргі күгін қарынан ұтыян әне келліған. Онтон келлер күракы исі жанныра Новосибирскай зоопаркатығар сыластық күсті тұрдыған. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Лекускай. Күніскі сонуны манан түміктіпет, келлер эфирге күрсе қадері.